við erum komin með nýjan samstarfsaðila. Nú, hver er það? Það er Tokyo. Tokyo Sushi? Tokyo, ekki bara sushi. Það sjálfsögur besta sushi, en þeir eru líka komin með svona allt konar sérrétti, kjúklíka, katsu og ég fór að hitti þessa meistara í hádeginu og hérna þeir hendi mig einhverju skál með laxi og hérna avokado og kimchi og þetta var algjört norskæti. Ég er bara að vera svangur. Undir 2000 kalli, 1990 krónur. Gekkið. Og hérna all landeldi, allur lax og landeldi. Að sjálfsögur. Nú erum við það í fjögur ár. Og ég tók í hendin á Andri eigendarmanna, Andri horfði djúft í augun á mér, þetta er landeldið ekki, hann sagði að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu, hann er líka mikil veðmaður. Hann er mikil veðmaður og hérna, og hver, þú veist, ég var áður en ég fatt að Tokyo væri með bara landeldið, það var ég algjörlega lost. Mér var að langa svo í sushi, allt þar sem ég veið á sleppa. Máli leist, innanlegin. Þetta er glæsibæri Kringlan nýbílavegurinn, svo í öllum krónubúðunum. Já, fá Já, bara geggjað þegar hérna, við erum þeim mjög þakkláttir að stíga inn í með, þetta með okkur, þess að dagskrárgerð. Svo er það sjálfsögðu hinnir, vinnur okkar, Víking. Já, besti vinnurinn, Bílkaldur. Bílkaldur, bestur Bílkaldur, besti vinnurinn við henni, Víking, léttulið. Ég held ég, já, við erum að fá hérna tvo vaska menn, ég held ég, þetta er tvekja bónda þáttur. Held ég, já, og renna örglega niður ykkur Víking með sér hérna, við erum hérna kvöldi komnir hann eða. Já, við erum að taka þetta upp hérna kvöldi. Hérna, sjálfsögðu, ekki baki á bakkan, úttu hann að þekka þennan söng. Já, láta náttúrunni í friði. Já, loopmerch.is. Kíkið inn á, fá ykkur, hætti byrju. Fá ykkur eitthvað fallegt. Og svo er það náttúrulega bestu vinur okkar langaldsvegi, veiðiflugur. Þið eru eitthvað búin að vera núna í stífum æfingum að moka snjóskablana á bílastæðinu, þannig að þið getið komið bara að jara svona beint upp í stæði, kýtta strákana. Ég kíkti ekki að þér, Friðjón, hérna, dró fram svona forláta kastæfingastöng, fjögufett. Já. Og við vorum að reyna að æfa okkur að hitta fyrir hotn og hitta fyrir kaffibolla og svona. Þannig að þeir eru farnir að sko klóra sér lóunum, afsakaði þetta, að komast úti og kasta strákarum í veðiflugum. En við ætlum nú að halda þeim uppteknum bara á búðagólinu. Já, kíkja þá. Kíkja endilega þá. En gestur okkar þessari viku, Birgir, við nefndum að við fengjum tvo. Já. Vaskamenn. Veiði félagar. Þetta eru veiðfélagðir, Matthías Stefánsson og Jónas Guðjónsson kendu við majónes. Jói majó. Og hérna... Og þeir eru aðeins líka kendu við hann að þeirri krækjuna. Já, þeir eru, menn kannast við á hérna, samfélagsmiðlum Instagram sem veiðfélagði þríkrækjan. Þeir eru að fara víða og veiða mikið. Þetta eru öflug menn í golfi bílbró eitthvað tíma þegar ég sað það fyrst sko og hérna... Og það er ekkert að stoppa á, sko. Nei, svo eru þau konar fullt í gætirið og svona. Við erum hérna að taka núna introð upp á áðurum spjöllum við á, þannig að við vitum ekki alveg hvert við erum að fara. Ég veit að þeir voru mikið að gæta Matti náttúrulega tengdur inn í Æsland Outfitter sem gegnum fórhaldar sína. Já, já. Steppa á hörpu og hérna, við ætlum bara svona að taka hús að þeim og taka svona gott veiðifélagspjall, smá nýtt koncept hjá okkur. Já, en við vitum bara að þeir eru báð Bara hvað sem hún gerir ekki skora á matta í glímu eða jútó eða eitthvað, hann pakkaði saman. Já, hættulegt. Herðu, rennum í þetta. Svo hvað, velkomin í hillin. Já, takk fyrir. Herðu, það er ógeðslegt veður úti, eru þið samt hvað með veðibóna er eða? Maður er einhvern veginn alltaf með veðibóna, sko. Já. Maður losnar ekki við hann, skýr sem við veður. Ég ný kom með hann aftur, sko. Eru þið á fulla að nýta á... Undirbúið sísunni eða? Ég er allan heiti. Ég byrja að nýta á veiðitímbölinu. Já. Já, bara þegar ég fæ keiminn að þessu. Gekkja. Keimurinn. Já. Sérslega núna eða febrúarflugur, það reynir maður svona, það er í þessi gang. Já, febrúar er mánuðurinn í þetta, sko. Já, maður bara vaknaði bara, maður bara allt eftir. Já, svo fær maður fyllt að hérna, hugmyndum og eitthvað er allir að byrja að posta. Já, maður er sitt, maður bara er í þessi gang, sko. Venjulegir veðumenn og tala 13. mars opnun. Er það svona urban fishing opnunatímin eða? Já, sko hefum reynt að sitja að tula það þá er 13. mars. Já, við hefum alltaf verið í kringum það. Það byrjar að koma svona smá sól, sólargluggi. Já, fyrst að bóna. Það fær maður rosalega veðibónir. Já. Já, maður lítur út og það bara komið smá, já, bara ekki vondur verið þrjá daga, kannski búið smá bráðuna allt. Hún veit að þessi góð lítur á öllu, það var svona, maður getur ekki beðið lengur. Ég hef sko verið hérna með
einhverja blaðamenn, sænska blaðamenn, veiðblaðamenn sem vildu, voru alveg ólmir í að komast í eitthvað urban fishing, því að þetta er svona, þetta er vist mjög vinsælt svona sem content, sko, svona þetta sjónra að vera veið ykkur þar inn í miðborg og ég datt sjálfur inn í eitthvað svona fena að horfa eitthvað gæja sem er að veiða gettur í London og eitthvað. Þeir eru að skríða hérna til bökum Kópavogslækjar og hérna í Garðabæ og hafið prófað Laxalónslækin eða? Laxalón, er það í Grafalli? Já, er í Grafalli, já. Já, ég hef prófað nokkuð sem, ég hef ekki séð sporð. Nei. Ekki sporð. En hvað getið þið sagt ykkur um urban fishing? Er þetta stórkostlegar veiðlendur sem að fá eftir að vitið? Já, myndirðu segja það? Stórkostlegt? Þetta er ógeðslega gaman. Já. Já, nei, hérna, en maður, pabbi var alltaf að hlaupa hérna í gamla daga þegar, já, ja, nei, fyrir nokkrum árum og hann sá ykkur að urriða hérna í tjörninni og vera að vaka og eitthvað og hann sagði mér að fara hérna einhvern tímann með spúnastöng og ég tók eitt kast, fekk fisk, tók annað kast, fekk fisk og síðan þá hef ég bara alltaf verið að mæta hann að snemma vorin. Okay, hvað er það að veiða þarna? Er það vænufiskar eða? Sko, meðalstærðin er, sko, hvað er kallur að vænan? Fyrir stærðin á læknum er það oftast bara mjög fínu fiskar, sko. Já, hvað er ekki stærsti fiskurinn eitthvað þrjú pundi? Já, það er bara fænt fiskur. Já, það er bara flottu fiskur, sko. Mál séð hlunga, skilur við. Já, það koma sjóbyrtingar hann inn. Ég hef séð á annar hástreymi bara sjóbyrtingar vera að synda inn um rörið. Wow. Og þoskar líka. Já, þoskar líka. Þoskar sjúkubíkar. Upp í andapollir. Já, og flundrur og svona. Já, bara allir. Ok, þannig að þetta er svona grand slam, Kópavogslækur, verði þá flundra, þoskur, sjúkubíkar og bleikja. Bleikja. Já. Við veitum að það er 60 cm á bleikju þannig. Já. Wow. Já, ég ná Oran Snobler. Já. Sjónveiði á pallinum. Já, andapallinum. Andapallinum, standa. Á andapallinum. Að hanga já. Út á dorga Oran Snobler eftir torfi á bleikju. Ég er alveg að dýrka það, sko. Ég veit í hafnaferalæk og það kom mjög óvart. Bara í lóna það rétt frá hann veiðbúðuna gömlu. Það var bara slatta fisk. Já, það er eiginlega bara á einhverju kastið, svona einhverju lóttur er, svo ég fengi send Snapchat að frá mönnum sem er að labba, þú veist, byrjuslíð frá veiðbúinu í lækinu á haustin og upp að hérna þessi lóni og þú veist, þar eru vænir sjóbyrtingar, bara svona klassísk varmárstærð, svona fimmbundarar. Ég reynt og reynt að leita fiskana bara ég eitt, veit ekki hversu mörgur tíma, við höfum labbað hana. Já, við höfum samt fengið þessa litlur hana. Já, það skilur við skóla stundum bara að við tveir eitthvað við þessa sko puttalinga koma krakki að okkur, eru þið þrýkrakjar? Við höfum grýta ykkur um strýmur og að strippa eitthvað við eitthvað lontur hana. Recognition, sant? Já, hún bara, þannig, já, jú, er það ekki bara eitthvað svona, þetta staðið svo vilt kynast okkur við eitthvað algjör að Þetta er ekki eitthvað stoltasta moment þetta var svo smá cool, sko þetta var alveg urban fishing, sko Já, þetta er svona eitthvað svona junkie pride, sko þetta er alveg fíkni moment, þetta er alveg fára, þegar maður bara vaknar branga við sér út að veið eitthvað, já, dvergfiska bak við eitthvað hús, eða skólananna sérstaklega Já, þá er ég alveg bara komin í skugg, sko, þetta alveg bara félag, sko. Svona veiði ekvivalent í að reykja skaf, sko. Fyrir þá sem tengja við það. Aldrei fengið sjóbyrtingar, aldrei sé fengið neitt nefnir með þessar londur. Ég held að þetta að vera í óktóber eða eitthvað sem ég fekk þetta Snapchat, það finnst það skemmtilegt, sko. Sko, haustin, við förum ekkert á haustin, sko. Það er maður búin á því. Bæði sattur og margt annað í bóði, sko. Þetta er meira svona 13. mars til opnunar. Já, þetta er alveg bara, 13. mars til opnunar er svona hæð. Þegar maður er virkilega græður. Ok, hvernig, þú veist, ef við förum aftur í Kópavogslækinn, þú veist, hvernig og hvar? Er þetta kannski allt leynd og... Nei, þetta er ekkert leynd og, sko. Ég held að þetta sé meira svona forvinnilegt fyrir menn heldur en að það verði kannski biðröðar á opnunardeginu 13. Já, þetta er... Já, sko, eins og maður er ótrúlega það flakkar á milli maður, sumir staðar geði ekki eitt sísón það er bara sumir staðar sem bara alltaf fiskur, sem kemur bara ekki fiskur það er bara kunni næsta hil eða næsta bara eitthvað rör, eitthvað ógeð bara Já, hvað er sporthúsbeigjan? Sporthúsbeigjan kýður alltaf vel Sporthúsbeigjan, svo urriðafoss að næðan fyrir neðan Já, og Hvað meina, rörið þetta? Svona neðstu stafurinn, hvað heitir hann eitthvað?
Spegillin, eða þið þurfa að merkja þetta er alveg IQ. ég með korta þessu símanum, alveg ég er búin að merta við þetta, já, við með þess að ég byrja ekkert að skrifa alltaf fiska í stílabók til að bara sjá meðalstærð og hvað þetta merkja þá ég skúla svona byssur, þetta er smá dýra eftir vona, sko já, þið kaupið eitthvað bara svona stil í 10-11 eitthvað svona verðmerkingabyssu já Já, ég var bara að brennumerkja líka og það er eitthvað sýking skurmi bakið á hann en já, en skilum að alveg veitt fiska sko, alveg upp að frisbeególfvelli sko. Sko, okay. Bara skáta heimli og lengur upp það er bleikjustöðurinn já, við skáta heimli þegar maður kemur hann á haustin og labba og torfa snjó, litli sjóbleikju og önnur hverju dauð og bara ykkur mengun og sem bara alla borða er og eitthvað það er ógislega það sko En nú er þetta náttúrulega, þetta ásýralegi risa vatnasvið í rauninni, sko, maður sér bara lengst upp í við salalaug og þar, þú veist, þar eru dren sem maður stundum með vatni sem eru svona upptökin að þessu lækaldi, sko, þannig að það fer alls konar viðbjöður hann og ný, sko, Já. Allt saltið á götanum. Breiðolti, allt breiðolti fyrir í þetta heldig, þannig að lóni hérna á hraðbrutinu hjá í er heimilinu. Já, líka bara svona þóttastöðar og svona, sem renn út í þetta. Já, málningastöðar. Já, ég kom með að læknum bara annarkvort svartur, appelsinu, gulu, hvítur, þú veist bara, í öllum regnbúans litum, bara... Hún var ekki kakóbrútt, sko, það var hvíturbrútt. Já. En mjög veist þetta ekki ekki. Hafi, þú veist, er það ekki að fá gott stígvélið eða eitthvað svona með það? Ég fengið allan að tvær buxur. Ég er líka einu sinni krekkt í svona grænmetispoka sem var fullur af grænmeti svona frosnu grænmeti frosnu grænmeti já, bónuspoka ég veit, bónuspoka síðan alls konar eitthvað skrítið síðan mikið sem maður vil ekki snerta maður bara kastar það af, bara fleygir línunni, þá getur bara tættar af maður bara vil ekki sjá hvað það er okay. Já, þetta minnum mig á bara að maður var og núna skólprensistöðin kom í hveragerði og maður var að það kom rigning og kom bara dömbindar í bleiðunar bara niður varmána og klóspapirinn og allt saman bónuskerur það eru glæð margir sem að tengja ykkur félagana við líka við leirá því að Matti, fóruldar þínu er náttúrulega með hann á leigu já mikið verið talað vorveðinar svo sem þú veist, flotti fiskar alltaf en þessi fiskar alltaf ganga á hausti hvernig er að veiða hann á haustin hafði eitthvað verið að stunda það Já, það er svona, þeir eru miklu meira dreifðir og erfitt að sitja í þú oftum að, og þú veist, það er koma göngur hann inn síðan bara hverfa fiskarnir oft Þetta er alltaf lengst þannig uppið þér Já, en síðan er líka hólbakkar að nútum allt og þú veist, og svo að þeir að byrja að rigna og svona, þá getur maður stundum síða að koma undan bökkunum en eins og Sverrir sem gæti í ytri, hann var eins og með GoPro-vél fór bara með GoPro-véluna lengst undir bakkana hana og þar voru alveg fullt af fiskum sko, sem að bara sem að myndi aldrei setja í þeir eru bara byggðið til haustinu og rigningunum fara bara eitthvað, bara fela sig, alveg nema þessu að ganga, það er einu skiptið sem mott síns Anna, þú sérði ekkit mikið þessum sjóbrtinga í veðinni á haustum. Nei. Nefna göngu. Já, og líka svo eru sumir staðið sem að þeir... Ná geta fela sig. Já. Stoppa og ná geta fela sig. En svo er alltaf séans í lax, þannig. Já, þetta var náttúrulega hópur hana með þetta á leigu í mörg ár bara til laxveða. Hvað, veistu, þú veist, nú var ágætt sísson í laxveða leirarsveita á hliðinu og veistu hvað veitast margir laxar í leira yfir það? Ég er ekki alveg klárað en ég fekk allan að svona 5 Já, ok En ég veit ekki alveg hvað veitast margir En ekkit það margir samt held ég Kanski 40-50 viskar eða eitthvað leir Já, eitthvað Ég veit það ekki sko. Ég er ekki alveg með það, reynu En sko Nú er hérna, ætlaði ég að spyrja ykkur líka út í vatnaveið og svona og því svona játuðu það að vera kannski ekkit rosalega mikið fyrir vatnaveið. Nei, ekki lengur. Hvar finnst ykkur skemmtilegast að veið það, þrjóður? Hvert farið? Sko, skemmtilegast þessu erfitt að segja, ef maður hætti endalaust þykkt veski þá væri maður allstaðar eitthvað sem er skemmtilegt. Já, þú veist, auðvitað væri maður þá bara alltaf í þessum stóru lagsveið ám og geggjað, en þú veist, hvert veist ykkur skemmtilegast að fara að veiða, það sem er actually farið að veiða.
ég mjög mikið í leira og síðan bara hérna, svo er ég alltaf með 2-3 túra í Eyjafjörðinn. Við förum saman hann, sem við ferjum með pappa og afa og eitthvað. Mjög mikið uppsætt þar mögulegt í vorveðinni, en líka getur bara verið ennþá algjör vetur. Já. Ótrúlega vetur. Eða ótrúlega sumar eins og þeir vorum hann. Já, já, eða ótrúlega sumar. Alltaf leikið sumar. Það hennar bleið ekkit betra, þá fer allt í flóð líka, sko. Já. Hann umrætt að vera hann í sumri en það kemur ekkit flóð. Já, það var bara allt, þurrkur þeir vorum hann. Á vorin. Já, ég veit ekki. Það er að veiða hann í skýrtunni á miðan apríl, ekkert að frétta, tæpla 10. hiti, maður svona vatni lítið. Já, en síðan hefur við oft lent í alveg mókuði líka þarna, sko. Já, þann... komið góður í rigningu eitthvað, smá breyting í veðri, já. Það er bara allt inni eins og bara allt breytist. Já. Bara þá bara eins og þessi fiskur bara í öllum hotnum. Þetta er nefnilega, þetta er úkislega skemmtilega að veiða á vorin og já, ég farið hennan óksinum og bara þegar að allt er í lagi, þá er þetta bara mögulega skemmtilegast að voru við þeir sem maður getur verið í enn. En kallt tvíendunni. Bæði tvíenda og púpu við þeir og svona, en svo maður algjörlega fókt þegar það, þú veist, apríl og núrlandi er alltaf bara... Það er ekkert, og svo stóra á, margir veðstæðir, út að flakka að leita alltaf von, bara gerist ekki neitt. Nei. Bara byrðið bara yngur viðugvist bara til að breyta við, sko. Það er bara eitthvað. Já, það er á getað út og nótjónur að þetta byrðið til hans. Já, ótjónur, já. Þessu yngra. En já, ótjónlega, sko. Ég er allan að, við fyrirum allan að tvisar þar, allan að tvisar á ári, fasti túrar, við erum reynt að halda því. Eitthvað sumurinn reynt að koma í sjóplöku, maður bara vinnandi, gætandi allt sumar, kemst ekki norður. Já. Er þið mikið báður að gæta? Já, allan að síðustu sumar, þá var ég allt sumar og þú veist, stóran part af sumar. Já, ég svona þrjár fasta vikur, ég bara helgatúra. Þegar stilaði sér nú vinnu, basically. Já, bókstilega, ég var ekki að vinna og mjög að búið þá gáðst ég. Já, en hérna, já, þið er náttúrulega ymmit fórhaldur einu konum með í dranga á leigu, þannig að þú lítur að vera bara fluttur þar inn. Já. Og orðin svona hústýr. Já, Snældukoti. Já. Elaborate. Hvað er snældukot? Það er hérna gætahúsið. Skýrt eftir hvað var að hvíta snældan? Já, eftir hvítu snælduna. Það er svo fyndið að við erum alltaf það voru allir fari fór alltaf í veiðuhotnið hérna, og það var alltaf mælt með hvítri snældu og við höfum aldrei séð neitt veiðan eitt og hvíta snældu og allir kúnarnir með þetta alltaf í bóksinu og þetta var bara já, þetta var grínið í yttir í þetta sumar. Þetta er mjög þekkt stef, sko, ég man eftir þess að einhvern tíma var þetta svona silfurlitu snælda og einhvern veginn var þetta svört og hvít hvað þetta rocket það var alltaf, hérna, já, ég er að fara í kjarró já, verður á þessa ég held að byrðastaðin hafði kannski bara verið orðið svolítið smikil á hvítum snældum og það þurfti að losa þér út þannig að alltaf lauma einni hvíti snældu auka. Já, ég held að við veitum hvað fjóru fiskar að hvíta snældu, já, það var einhverju risaganga, já, bara dagur eða eitthvað setja bara fyrir flippið hvíta snældu þegar var bara eitthvað ruglgöngur búin að veiða á allt, það var bara hvíta snældan okay, fyrir kvít... myndina líka er bara... hvíta snældan lélega snældan svo þessi það ég veit ekki, ég hef aldrei sett hann undir ég var aldrei bara aldrei hugsað út í aðeila sko. Ég, maður veið alltaf svo vel á allt hitt skilu... Tommy, hérna, félagi minni í veiðiportinu hann hefur náttúrulega veitt hann mjög mikið að þessu svæði og hann veiðir alltaf á svona já, þessum hann kallar rocket sem er bara hvít og svört snælda og einhvern tíu voru í Haukadalsá í rúklega, 3 rúmmetrum eða eitthvað hann ekki, ég er bara að setja rocketið á ég bara Tommy, við erum ekki hérna í Hólsá eða eitthvað sjálfsögur fek að fiska þetta var ekki eðla í töðunar sko. Það er ótrúlega þegar sitja eitthvað svona ruglindinum og veið alltaf það sko. En hérna, hvernig var sumarið í Rangárum? Það var bara helviti fínt. Já, það var þetta ekki 5.000 laxar eða? Jú, 5, já. Og ég fór þetta ekki held í hægt að staði, hvernig er með að mismuna það? Ég held það fór bara frekar eðlilega að staða, þetta er náttúrulega síðsumar sá og allt það og þetta, þú veist, það komi fiskar í opnuninni og svona, þannig þetta er bara frekar eðlilegt held ég. Og
allt selt fyrir næsta ár og að vera 15 slagsar? Já. Sko, já, ég, er ekki í gólið það? Ég veit það ekki. En það var leift okkur að kasta eitthvað tíðan, þá kannski ná við því. Já. Já, það er það, sko. Ef fólk er að drífa út í annað, þá myndu alveg ná 15, sko. Heldur það? Heldur það að vera 15? 15? Heldur jákvæmt, sko. Heldur jákvæmt. Ég held að... Já, ég held ekki svo. Nei. Það verður heldur klikað en, já. Ef það verður bara góði veðumennar við hana, þá verður það mikið meira, sko. Já, já. Það er alltaf þannig, en það er ekki bara góði veðumenn í hinum ánum heldur. Já, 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 maður segja það bara. En hérna, sko, nú er náttúrulega rétt þarna hjá líka Urriðafoss, sem að þau hefur að sýsla með. Hafi farið Urriðafoss bara... forvitni, svona lok september, oktober, eitthvað seint. Já, ég fer að náttúrulega í september og þá jötna er maður að veða leggna laxa hana og líka sjóbyrtinga. Væna sjóbyrtinga? Já, það veitir sko 10 kíló sjóbyrtingur hana, mældur og blóðgæður. Sætt. Já, og síðan, síðan hef ég séð alveg rosa sjóbyrtinga hana. Ég var mætt einu svona hann í fossin og þá voru svona örlaxar þarna að ganga eða eitthva og það var einn reisa fiskur að elta þessa fiska í fossinum bara svona bara, ég veit ekki hvað hann var að éta hann en ég held að það verið þessir örlaxar hann Shit, það er líka ég man, þú veist áður en að hérna, pappið er náða að samfara þannig að lifa stangaðið þannig að þá fór ég oft þannig að vorin að reyna eitthvað að samfara þeim að lega mér að veiða í svona kannski urban opnun kannski 13. mars og jafnvel eitthvað inn í apríl sko, og einhver tíma var ég sníkla þarna og eins og alltaf vildi þið ekki lega mér að veiða en ég fór kíkti bara og þá voru einhverjar hetjur að pótsa þarna þeir voru með hana bæði flotta niðurgöngusjúbrytninga dauða á klöfunum og svo bara geðvika urriða sko. Já, já 7-8 bytta urriða bara góða kippu steindauðum hana í fossinum já, sem sagt, fyrir neðan sko, eins og ég mani þetta, þetta er langt síðan þetta er ekki þarna það sem að maðkahólan er þarna fyrir laxin þetta er neðar já. Og reynir svona rosa ströymur fyrir eitthvað klætt og svo svona ringstrimi svolítið liggum þeir voru bara dundra pungsöku þar úti með makrýl alvöru menn þetta var alvöru jakslar já. Þeir voru ekki að gera þetta í fyrst skipti, sko, alveg morguljóft, sko, þeir áttu ekki vona að sjá með hana. Næ, ég að læknum. Já, náttúrulega geggjaður urriðastofn og sjóbyrtistofn og lagstofn í Þjórsá, hvort sem það er í, já, þeir eru inni bara hvar sem er, skilur, alls það sem að vatnið hægir á sér, sko. Já, nákvæmlega. Já, við höfum ekkert veitt hana frúan, heila, ekkert að veitja, ekkert frúan sem svæði ykkar. Nei. En hvernig er, þú veist, þessi svæði fyrir ofan urriðafoss, hafið eitthvað veitt þar að? Já, Urriðafoss B, það er jötna, mjög fínt svæði, sko. Jötna, er það sami bakki eða er það hinn bakki? Já, þetta er sami bakki. Svo er líka Þjórsártún sem er aðeins lillara en Urriðafoss B. Já. Og svo er Þjótandi sem er jötna, svolítið ofar. Og já, ég fengið nokkra lags þar. Já, ok. En jötna, og þá á flugu og spún. Ég hef ekki, já. En hvernig er að veiða á flugu í Urriðafossi? Það er svona, það er mikið húk, sko. Já, en, við tölum bara íslensku. Já, en það er verið að reyna að laga að búa að banna ákveða krókastærðir og alls konar svona til að koma í veg fyrir þetta. En maður þarf helst bara að veiða ótrúlega hægt já. Og svona... bara veiða á flugum sem að séu veiða maðk eða eitthvað. Já, ef þú ert eitthvað að strippa á svona í þessum hólum. Já, ef þú ert að kasta andstreims og strippa, þá ert að reyna húka. Það er bara ekki í lagi, sko. Nei, það er svona líka maður getur ímynd sér að sé hans í líflegt kannski, maður er heyrt frá fólki sem er kannski að fara þarna og kannski, ég veit ekki hvort að átti sig á því hvað er að gera eða ekki en... ég held að átti sig alveg á því sko. Já, margi hverju sko. Ég setti þarna í 10 laxa í röð veist, byrjun júni, allt stórlaxar og mistið að alla það voru alveg brjálaðir þau veit alveg hvað er að gera sko. Ef maður lappar og sér þess að staði
og sé hvað fiskurinn er að bunga sér upp. Já, maður hefur líka séð bara fólk vera að posta í story eða að fara í eitthvað urriða húk eða eitthvað. En þetta er alltaf ævintilegt magna af fiski sem fyllir þess að holu þegar göngundar eru að koma og maður eru alltaf það allir eru að sé þessi vídeo og mann sem ætlar að háfa fisk og háfa annan og svona, þetta er alltaf miklar æfingar, það er alltaf þetta lengst á Íslands fyrir ofan og allir fiskurinn þarf að fara þannig gegn. Já. En þú veist, er þetta skellu veiði? Þú veist, eins og það er kannski frekar áhuga á eins og urðafoss bíði eða eitthvað, er þetta ekki mikla breiður og bara skellu tvíindu veiði það? Jú, en maður þarf að veiða, þetta er ekki svona venjuleg fluguveiði, maður þarf að veiða miklu hægar og þingra og svona koma þessu beint fyrir fram á. Ertu þú veist að vaða, þú veist, með hérna hvítusnelduna og hérna gott splitshot og ertu svona veiða bara niður fyrir þeim svo verður að veiða mafk eða eitthvað leis? Já, það fer eftir hvað veiðist það, en bara veiða þingra og hægar, veiða mjög hægt og hérna, já. Þá er þetta svona, en maður bara komið sér fyrir framan, en ég, þú veist, ég man þegar ég var aðna í Þjórsártún einu sinni og horfði hinum einn og þá lendi að Bjarki Bóa aðna hinum einn, ég er í göngu aðna og það var bara, þá voru þeir á risa breiðu aðna og ég heldur hefur landað eitthvað 50 lögsum með eitthvað aðna. Það, já, við vorum hinum einn, það var engin við. Pappi fyrir geitna maðk og svo erum við að horfa þá og flugum við öskur hlægjandi þarna. Bara. Við grátandi hinum einn bakið. Þannig að þannig mögulegt að gera góðan díl á alvöru lagsviði fyrir ekkert endilega stórkostlegan pening. Já, algjörlega. Ætla að vera fulla þannig ranganum líka í sumar? Já, ég ætla að vera aðeins minna núna, ég er að reyna klára samningin í rafvirkjanum. Ég verði allan ágúst. Já, ég verði bara sama bara loki júli ágúst. Já, bara, tekur prime time. Já, ég tekur bara prime time, sko. Ég er rúglega ekki, ég er nærkja 50 þessu þannig að fyrir, sko. Já, einað menn. En hafið báðir, því veit ég að þú hefur verið að hérna, vera svolítið í Hólmsá. Er það svona þegar þú ert bundin við að vera í vinnuna að skjóta settir eftir vinnuna? Já, ég mani svo allt senast á sumar, það var ég bara annað góð dag, bara fara eftir æfingu, fyrir æfingu, bara vinna, bruna upp eftir, fara í eitt stað, kasta nokkuð sunnum, svo ég bara bruna aftur heim. Ertu bara með stöngir að samsetta í bílnum? Já, alltaf tilbúið, sko. En þú veist, þú færðu allar meiri andstæður á veiðisvæði, heldur en Urriðafoss og Hólmsá. Já, ég að vera að mjög fyndi að flakka hennar milli, sko. Þegar maður er í Hólmsá, hala, taka bara eitthvað gillis út liggjandi hann að rúlla sér á bakkanum, passa að anda ekki of hátt, sko. Já. Sér farið Urriðafoss, ég er persónlega meira fyrir Hólmsáni. Hann er í þessu helvitis Urriðafoss. En hvernig, þú veist, hvernig gengur í Hólmsá? Því að þú veist, nú er allir sem hafa komið til okkar að tala Hólmsá að þetta sé bara algjör háskóli og... Já, skiljum, ég veit ekki ennþá, sko, ég held sem bara ákveðin partur á hann er háskóli. Ef maður veit bara hver fiskur er, það er þetta ekkert geimvisiti, sko. Ég er náð honum í nokkra fiskaðina, sko, það er þetta ekkert geimvisiti, sko. Ég er náð að rétta honum ykkur júrnefstöng og hann er að setja ykkur búpi andlut á urða. Já, ég var þannig að ég farið að farið einu sinni og fengi fisk. Já, þannig. Já, og svo náttúrulega er þetta þarna kannski ofar þar sem þetta er grunt og breytt og... Já, ég snerti það ekki, sko. Það er svo ógistalegilegt. Það er líka bara eins og allir fara þangað. Fari á þess að einu breyðu þarna frú ofan veg. Í hægastraumi. Já, í hægastraumi. Ég get ekki hægastraumi. Þessi þurrflugu kallar eða eitthvað, ég veit ekki hvað er elda, sko. Þurrflugu við þá. Já, en það er svo mikið meira að vissa á, sko, heldur þessi einu kaflina. Ok, já. Ég meina að þetta er það sem að blasi við manni þegar maður er að keira þarna. Svo alltaf er hún svona þrengri og aðeins meiri straumur og svona aðeins neðar. Ert þú þá kringum Valda Kopparsala og... Já, Valdi er góði vinur minn, sko, nema hennar nágrannar sem alltaf reka mig út. Já, ok. Þannig að ég hóta að hringja lögguna á okkur eitthvað, þeir ég svo sinnum eða eitthvað. Já, ok, já. Þú getur bent þá maður þetta sín bara inn í veiðkortinu. Ég reyndi allt, sko, hann bara, næstu við bara, hver skilur sem ég kynna nátt valdaðið en dag, þá rekur hann mig í burtu, sko. Ég oft veit hann, bara allt við nýttu bara koma hann.
Og mjög fyndið hann að þegar hann var eitthvað öskrandi á þig, svo kom Birkir og var eitthvað að rífast við hann já. Og þú varst með hérna, fluguna fast í tríi fyrir aftur. Já, ég leti í tvisa sem var rífast við hann með flugu fast í tríi, sko, við erum bara á fast í tríi sem kemur bíllinn og sé bara, og það tekur hann alltaf, tekur eitthvað heila ræðu mig hvernig Kópúsbæði Stalis af hans og byrja að sýna með eitthvað símanum hans alltaf já, ég er fastur í trí já, byrja að rífa upp eitthvað skjöl og ég er fastur í trí já, ég skal bara fara, sko, það er minnsta mál, sko ég getur að fara, já, sjáðu þetta, það var stólið afa mínum ég er bara, ok, get en ég hef ekki farað hangað nýlega út af honum, sko, en það er mjög flottu veðist er þetta alltaf þar í kring frú hana, okay. Neðan Birgir, ef að leggja í þetta ég meina, ég er fílalega að veiða þarna, sko ég tekið röldið frá mér Valda, sko Já, ok Valdi er toppmar, ef maður lendir í spjallið honum, sko Hann er þarna þá að selja koppa Alveg bara, fullu Ég og pappi vorum að nefnum, hann vantaði koppa á vensi sinni og pappa Kerðu þarna til hans og bara fórum að virtum fyrir þú labbar inn í svona, hafið farið inn í skemmun og svona Ekki inn í bara sér fyrir þetta Þetta er svolítið margir koppar En hérna, hann finnur nákvæmlega rétta, skellur þess á bílinn Pappi eitthvað, Herra, faraði hérna í Ólís og tveg litra Pepsi og hraunbita Þetta er greið að poppa þér Já, þannig að sko, þetta er bara trausti sem þessi maður veldur á fólk er bara aðdónavest sko. Það var náttúrulega oft sagði það að hérna, þegar fólk kom að leita koppu því að misti ykkur jafnvel tvo koppa sko, þá vissi hann hvað var að koma að leita því að hann átti akkurat ég var að fá hérna Já, það er alveg bara að taka koppar sjálfur að þetta er þess að selja hólkina aftur. En þetta er mikil karatær. Mikil toppmaður. En hérna, nú veiðu þið mikið saman, strákar, og hérna, við erum svona að herja aðeins inn á þetta svona að fá meira veiðifélaga saman. Af hverju finnst ykkur næs að veiða saman? Eru þið mikið að rífast eða... Ég heldur við veginn saman að það er engin sem þólar okkur nema Við þjálfum hvern annan, við erum búin að veiða svo lengi saman Við erum bara Við kallum þetta tempo veiði Við veiðum svo fljótt saman, við erum kofunum fljótt saman svæði Já, við erum bara það er svona... Við byrjum að veiða svo snemma saman Við erum bara nóg En hvað er tempo veiði? Eru þið þá bara Þá er bara, þú veist, hann tekur kannski stað og drífið sig og það fyrir ég á næst og hann hleypur eftir mér Þetta er svona... ekki kjaftaði veið sko. Já, þetta er bara svona iðnaveiði Þetta er magnveiði, ekkert eitthvað spáin náttur Þetta er bara fá veiða staðinn, klára þetta næsti staðir og bara veið þetta vel og vandlega samt að góður hraða Það margir sem er að flækja og skipni flugur og... Sko, ef við varum að taka þetta viðtalið ykkur eftir 20 ár, þá verður við glæð tempoveiðin, sko, við talaðum þegar þið voruð í tempoveiðinni og þið farið svona kannski að, þetta er allt eitthvað vegferð og eitthvað svona tímabil sem maður fyrir gegnum, sko. Já. Ég skal stórkostlega ef að þið verðið ennþá í tempoveiðinni. Já, það veiðað með pappa hans, það er sko. Sko, pappi er út að hlaupa þegar hann er að veiða. Hann, það... Lestastjóri, sko. Já, þú veist, hann klárar að veiða leir á klukkutíma, sko. Okay. Frá húsi alveg. Ég lærið svona honum að drífa Já, þetta er svo ljótt að segja, en þetta er svona, maður veið allt vel. Mm-hmm. Það er svo margir sem reyna á mikið eitthvað skilur. Já, hann er oftast bara að fara að taka fiskurinn eða ekki. Maður er búin að fatta það, ef maður hengur of lengi. Það er maður, já. Erfitt að kenna mörgum með þessum plebba að vinna okkar. Hanga okkur við einu veiðistað. Ok, þannig að þeir eru góði saman út að því að þeir eru bara svipuðu tempói. Já, við viljum veða hratt báðir. Já, og tala ekki við einhvern annan eila svo tíma. Það er bara, sjáast það eftir bara í sæki hérna, ok, bæ, og sjáum bara eftir meira. Ok, en þú veist, er ekki samkeppnir? Eða þá alveg brennandi að telja fisk á hysa og sporða og við erum að Tölum við þið KD. Það er, hérna, það er mistir fiskur og landaði fiskur. Það er svona þannig ef ég núlla kannski en hann fekk einn og misti sex, þá vann ég samt. Það byrja útskýrðu. Já, því þetta er hérna, fiskurinn deilt í hérna, mista. Já, hann er basically -5. Já. Og þú ert 0. Já. Já, þetta er svona...
Það er smá svona þegar við erum mjög leiðilega við hvernig annan. Þetta er samt bara grín. Það er svona alltaf leið til að finna eitthvað mér að veiða betur en hinn. Það er að ég er með betra KD ísand, sko. Fyrir hvað stendur KD? Kill Death Race, jú. Kill Death. Þetta er úr Call of Duty. Já, þetta er helstu leikinn, sko. Bara afsaka hvað ég er gamall. Birgir situr hérna með einhver headphone með mikrofón, einhver gamer headphone með hettin á sér eins og Það er alveg geimer, sko. Hann skilur þetta. Ég hengdi strax, sko. Skilur þetta. Hann er strax að nikka en að halla, velta sér í stólnum. Já. Hérna, en það upplega einhvern veginn allir veiðfélagar þetta moment að svona, já, þessi moment sem eru svona einhvern þrót að segja. Það er að kúki vöðlutnar eða eitthvað, eða eitthvað svona sögur okkur öðrum með það. Á honum aðlega á sumri þegar svitnar það mikið vöðlunum að fyrir úr þeim, hann er sko færa úr vöðlunum, tekið sokkinn og vinda hann inn í bílum mínum. Það hef ég aldrei verið að pyrra. Það er eins og ég hefði dottið oft í ána því ég svitna svo mikið. Það er alltaf tempóið. Já, það, ég hef sjaldan verið að dreigur þegar hann byrja að vinda sokkinn inn í bílum og dropa sko, inn í sæti sko eða eitthvað. Við erum ekki með þeir. Missa háva fiska bara. Já, þetta oft í ána, þú veist. Já, þetta í skítaröru í varma. Já, það var. Ég dótti því þar haus andrið fyrst, hún í skítalækina. Hún í hana. Röru finnið hann þjóðveg. Úf. Úf, sko þannig. Já, ég skoði eitthvað og andrið fyrst ligg hún í. Það er ég aldrei líkt eða illa bara. Það er ógeðslega líkt þegar að þú veist, þegar varmaður ekki nú að ryðja sjálfmennilega og fiska til strullanum búin að safna þarna þegar maður byrja að vað úti og koma loftbólunar hana. Þetta er ykkur algjör við býður, sko. Já, þetta er samt, jú, þetta við erum ekki dottinu kópásleik. Nei, það var, ég farið að núna í því og krakki, þú veist, bara vað og það. Já, við erum alveg verið að veiða hana þegar krakkar að vað úti, sko. Já. Ég var eitthvað til manna við hann og það var eitthvað krakki hjóla ofan í áni. Það er svona. Það er ekki, sko. Garðabæði krakkin sem mætir í væfbítir með gullkeði og kasta spún út í hlýna. Já. Það er bóðs við nokkar. Gekja. 25 grama spún. Hann misti fisk, samt á hann. Spúnin var stærri en fiskunni sem hann. Hann sagði hver að veiti fisk og uppstopa hann heima. Kópasleik. Já, hann veiti fisk að það. Fór svo með hann heim og leti uppstoppan. Sýndu okkur mynd, ég veit ekki hvernig hann ljóði ekki, hann sýndu okkur mynd af uppstoppum. Ok, ef einhver kannast við þetta heimili og geti skaffa okkur mynd af þessum fisk. Þetta er lett í dæmi, sko. Vist, það hlýtur að vera einn og einn lax sem þú er þetta nöfnir. Það væri legendary að veiða lax í Kópavogslag. Já, það er svakalegt. Fá Mari lax í sinni Kópavogslag. Já, ég meina af hverju ekki. Ég meina, lax í korpu og öllu þessum. Já, það var ekki að flækja stendin, sko. En það er alltaf þetta við að seiðin þurfa að búa í ánni í 23 ár, þau eru alltaf löngu dauður ykkur. Yes, sko, hít, alltaf góð hít, sko. Það er samt ekki að súrætni. Ef þú veiðir fiskana, sko, og þú veist, og þú sleppur hann aftur, þá flýtur hann bara upp. Það er best í einu mínútu síðan bara svona. Já, maður þarf að lífgan við í svona 10 mínútur eftir að maður er búin að veiða fiskana. Maður þarf bara súrast og tanka sér, sko. Og ég held ofta þessi fiskjör sem er að deyja, þetta er ekkit bara út af einhverju mengunum. Þetta er bara súrinskort. Þetta er ógislegt, sko. Akkur þetta er aftur enn kópúsleik. Það er bara geggja, þú veist. Garabæleikin, hafnaverileikin, kópúsleikin, það vantar bara eitthvað reykjaukuleik. Það er bara ellilega áttúrulega. Fórsvarsleikurinn? Fórsvarsleikurinn, það veit það að? Þú veit fiskar. Býttu hvaða leikur? Fórsvarsleikur. Sér hann finnir hann ennit, svona sjópuna. Já. Svo veitir í ósnu þar, sjóbyrting, eitthvað tján, sem við myndaði. Já, ég veit fiskar, já. Það sem allir labba. Já, ég bara eitthvað, ég ruglinu. Já. Ruglinu. Langu dagur í vinnunni. já, ég veit fiskarna. Ég væri mjög til í að hérna, geta keft veiðileg í vestari kvíslinni í ellið ánum líka. Já, þar er fiskur sko. Hefur þú ekki verið að veið þjófast hana? Nei. Þetta var svo ósafæður. Þar er fiskur. Já, sko, Indíanafossinn, þú veit hvað það er? Já. Það er fiskur þar. Já. Og svo er hún alltaf, þetta er þekkt álasvæði. Svo er nornapollurinn hana? Já, það er fiskar það. Já, kanninu, Dóttinni, þannig að það? Já, það er svona lítill gífur hana. Það er auðvitaðar í honum, sko. Já, það fiskur alltaf, ég veit það. Já, ég veit það. Það er náttúrulega, það er einhverju laxar líka sem ganga það. Já, laxar það sko, ég, maður verið að vaða sem krakki og fá fisk strauja bara í helina sér, bara í Indíanafossi.
þeir fara hana í fossin stökkun og sem sindlut baka. Gekkja. Og það alltaf nett sko. Það væri, já, við skorum bara að stanga yfir að reykja ykkur orkuðutina að fara að selja vel. Ég skil ekki að hverju er ekki gert það. Þarna, á, voru við þarna. Voru við þarna, bara urrið, að slatta urrið hana. Já, svo lítill foss þarna frekar neðala. Já, já, þetta alveg mann að það reyna til sjó. Já, það sem ég takk upp sódóma, er það ekki þar? Ja. Jú, jú, en að það sem allir að synda alltaf. Já. Já, já, það lítið, já, það er okkur fiskur þar, ég aldrei kasta þar út í sko. Já, ekki, ekki, þetta, þetta urban fishing er að, ég er að fíli það, sko. Við þurfum að fara, það var alltaf í galanda að það var sleppt fiskum í tjörnina er ekki, sko, þurfum að fara að fá það aftur bara. Svona risastóru regnbóðsýlingum. Já, ég held að það væri bara gaman, sko. Já, þetta er þannig sér tengt við sjó. Já, sjá er ristina þarna. Já, það er bara grindin fyrir sem já, að stoppa fiskana. Já, alltaf og lækja gata. Já, og lækja gata sjá. Þetta rennur hann ykkur stokk undir götinu, mm-hmm. sko. Við erum einhvern veginn að berjast til því að frelsa lækinu undir lækja götinu. Fá laxastiga hann. Fá laxastiga upp í tjötina. Já. En Matti, það er einna, eitt svæði sem ég veit að þú veit á og pappinu veit á og afiðin líka. Já. Og mér finnst mjög fornilegt út því að ég náði að veiða þannig tvisar. Það er skjálfanda fljót. Já. Hérna, þetta er alltaf mörg svæði og svona, eru veitt á þessu öllu og... Já, ég veit á flestum þessum svæðum, sko. Mm-hmm. Ég er einu alltaf að fara einu svona ári. Mm-hmm. Náði ekki að fara í fyrra. En já, þetta er mjög skemmtilegt svæði, sko. Hérna, ég er mest verið á Vesturbakka Efri. Er það Barnafell? Nei. Já. Og bara þá getur maður bara að ráða hvað maður er að ég fyrum ofta á bátinn annað yfir skipapoll, mm-hmm. byrjum að því að veiða sjóbyrting og svo sjóbleikju og síðan fara annað upp. Það er þá Austurbakki, ekki? Jú, Austurbakki er mínu, já. Og síðan löpum við annað uppbyttir og veiðum lax og veiðum okkur niður og Þetta er bara geggja svæði, sko. Maður þarf aðeins tilbúin að labba á svona... Já. Þú veist, geggja þess að það er pálsbreiða, grænhylur og tótaklöpp og... Já, og geirahóla. Geirahóla. Það hljóma nú eins og einhvern svæsir markast. Já, ég held að mér er aldrei verið leift að fara þangað niður. Það er bara svona ein lítil klöpp sem maður stendur á og þú þarft að ná... lagsinum strax upp yfir annað ströður á niður í hraðaströminn. Og já. Alltaf stóri fiskar þarna. Já. Hefurðu veitt eitthvað fyrir ofan? Nei, ég hef aldrei farið fyrir ofan. Það er einhver hérna einhver svakalegu veiðistara sem heitir eitthvað bjúvatnsbreiða eða eitthvað. Já. En alltaf kallaði bjúubreiða. Þú veist, mér finnst það eitthvað með betri nöfnum á veiðistöðum á Íslandi. En hefur prófað að veiða silungir þarna niður frá? Já, ég fór þannig að því að krakki og bara með spúnastöng og það var bara mók. Já, ég man einhvern tímann þegar fóldrarinni voru að veiða, vinna hjá Laxá, þá voruðu um tíma með þetta á sínum snærum, sko. Já. Þá prófuðu ykkur að voru veið þarna og mann eftir ykkur hellingsmyndum þar að bæði sjóbristingum og alltaf hellingur að bleikja sem gengur hennar líka. Já, ég mitt... Já, þú veist, jú, bara þegar ég verið að ná sílungarsvæðinu það bara mest sjóbleikja og síðan hérna stöku sjóbyrtingu líka. Mm-hmm. Ég man að hann Kristján hérna í Fiskpartner, hann fór hana í einhverju manniu kastinu sínu eins og þau hann nú verið mörg og með uppblásum bát sem hann hafði eitthvað kynst í Rússlandi og var að fara hann sílungarsvæði út í eitthvað sem holmum og veiða sko með tvíendu bara eitthvað, allt þetta sílungarsvæði. Já. Og hann sýndi mér myndir sem er bara geggja að laxa hann á einhverjum stöðum sem að ég hitt ekki neitt og engir opan að veiða allt sumarið og geggja, er svona endalist tækjavar hann. Já, ég hef verið þarna að keyra bara með frá manni og bara, hvað er ekkert veitt hérna og bara, það er bara bara fullt að veiðstum út um allt sem að bara engin hefur veitt á það. Mm-hmm. Já. Og svo er náttúrulega með ykkur norðamennina, Matías, að þið segið ekkert svo mikið frá hérna okkur sem búið fyrir sunnar og hvar veiðist og hvort að veiðist sko. Já, það er ég held að það sé mjög fáið sem er að skrá fiska og svona. Já, það er myndið talað að hann Helga hérna villum hann í fyrra þegar fór norður sko og
Hann vildi ekkit mikið vera að tala um þetta, sko. Nei. Og ég skal segja frá leyni, en ég segir ekki frá leyni, leyni og alls ekki leyni, leyni, leyni. Já. Þeir allt eitthvað svona, sko. En já, eins og í EFR á þeirra, þú veist, áin var eins og mert og hún er ekki mert lengur. Það er svona, ég held að, já, norlendingan er að taka skiltinn og svona. Já, færa skiltinn og sitja í grasi og... Það er alls konar æfingar hérna við eiga fyrir að malataka og hérna, svo kemur og fylgir veði veginum og það er bara bóndið búin að leggja grindverk fyrir veginn og... Það er veiðvegur einn dag og sinni kemur næsta dag og það er ekki veiðvegur lengur. Og... Já. Kemur, já, aftur það er veiðvegur og... Það eru nú nokkur sinni verið að skraða okkur bara að keira eitthvað malaveg hann. Já. En, við erum aldrei kyrta tún almennlega. Nei. Það er að vera skotað okkur eða eitthvað þessi keiru að vegunum og það er samt ekki okkur af, sko. Já, en náttúrulega með þetta, þú veist, það er náttúrulega svo löng á og mjög margir landeigendur. Mönnum finnst meira svona ónæða þessu, í skiptum verið kannski 10.000 krónur arðins eða þó við fyrir að með þetta. Já, ég skil það alveg, sko. En hérna, ein spurning strákar, þeir hérna á Tokyo, finnum þetta sem Tokyo Sushi, hefum langar að vita, eftirlætis veðistæður, þegar svona farið á kottan og vitna og það eitthvað dreymum sumarið, hvað lendi? Minnum alltaf sjálfsögð á að allir lags á Tokyo er úr landeldi? Já, já. Það urðu að fórs minni, eða? Minni? Já, já, í Kópavogsleik. Já, hann er allan ofarlega á listanum, sko. Hvað lags að fórs minni, já? Sporthúsbeigjan er alveg Sporthúsbeigjan, toppin, speigilin. Já, ég held sko Þurfið ekki að velja að kopa áslag, sko. Nei, bara, já, maður bara maður allra að hitna upp hérna, sko. Stutt í opnun. Já, það er maður mánuðum. Hvaða? Sko, staður 11 við leir á. Já. Staður 20 andapóllir er leir á. Já, ég myndi segja sveið staður 10 glæ Glúfrið. Já. Berkilur, berkilur á. Ég er leir á, ég held að það sé upp á stafs. Þarfti ekki að segja leir á. Nei, ég samt að segja, sko. Ég má að lenda þar í kristaltæru vatni, haustveið í göngu. Já, mjög skemmtilegt í göngu. Berg sem svona, það skilur þetta, gljúfur og maður sér fiskin, maður sér marga og stóra. Það er svona fáistæðir sem ég get ímynda með þegar maður getur að fara upp, horta þá, fara læðast niður. Hljóma skemmtilegt. 3-4 fiska, kristaltæru vatni. Rangarflöðunar er ekkert að kikka inn. Sko. Það eru alveg skemmtilegar. Ég bara hef ekkit veitt að rúkislega mikið. Bara gæta þar. Það er vinna og leira á svona leikvöldur. Já, það er vinna, sko. Já, maður svo tengi það ekkit við eitthvað svona. Það er engin komið svona neina minningar af veiða sjálfur hana, almennilega. Já, mér finnst líka Arnarhóll í Eyjafjörðu, mjög skemmtulegur veiðistæður. Ja, geggjastæður. Hann er svo rosalega fallegur, en þú veist, það er ekkit mók veiðar, en þú veist, þegar að kemur fiskur, þá er það mjög skemmtulegt. Já, 200 breiða, geðvik. Já. Margistæður í Eyjafjörðu. Já, það eru geggjastæður hana, þetta er náttúrulega bara eins skemmtilegasta. Veist, þegar maður hittir á daginn og það er ekki, maður er ekki frosin eða einhverstað er upp á túni því að það er svo mikið af snjóa bara annað, sko, í þeirra gott veður, þá eru fáist það er skemmtilega að veiða þarna á vorin, sko. Já, nokkanlega. Já. En hafið ekki að, því að nú eru þið, þess að við komum fram, bæði seilungnum og öllu urriðasvæði yttir rangavegi, það er alveg inni eða? Já. Þú gæta hann eitthvað, ég... Já, ég veit það ekki, sko. Ég mennilega ekki, sko. Ég tala í dag, skilur, alveg nógu mikið. Þetta er rúð, þú veist, ég þarf eiginlega bara að fara að fá almennilega kennslu. Þetta er svona, maður þarf að fara þannig í svona heila viku eða eitthvað til að... Tempo við þetta í viku. Já, tempo við þetta í viku. Þetta er svo ógeðslega langt og stórt og mikið svæði. En ég hef ekkert stundað eitthvað og geðslega mikið, sko. Maður getur komið með tækifæri og maður nefnti eða oftast þegar maður er búin að vera upp í ytri og segna að vilja ekki skjótast það, svona oftast. Skjótast, já. Nei, ég leggjum mig bara. Já, dagur eitthvað hjólaðan upp eftir. Já, dagur eitthvað klikkar. Sko, hann var að gæta allan daginn, slefti að sofa til að fara að veiða á Urðasvæðin. Hann gerði hann til þess að þess að
Það kom í bara snældukot þegar hérna rétt orðin var að fara að veiða. Snældukot er frábært orðið þetta. Ég held sko með dag sko, ef þú eru upplifað það sem hann er upplifað nufrá, þá myndur þú skilja hann sko. Já. Ég held ekki sko. Nei, fara til að, já, hann er kannski fremur, yes, stórum, þú veist, sem sko. Maður sleppið að sofa. Nei, ég er alveg góð sko, þetta er bara hann, að sjá hvernig hann hugsar bara, ég tenkt veiði, þetta er, já, hann er, maður myndi segja þetta var veiðgræðast í maður landsins sko, þú sé að handlína, lappa ykkur að læki ykkur starf, ég veist hérna skuttlast ekkur hennar í fljótslíðinni bara eitthvað og það bara fyrsta sem gerir bara öllum línu ég bara, já, já, slú, já og ég tók bara, sem hann bara lappa alla skurði, bara handlína bara hefur búin að gæta í fjóra vikur bara ég veiða eitthvað 100 gramma fiska í ykkurum læk þetta er passjónströður ég veit ekki hvað þessi passjónströður þetta er eitthvað á rófin sko. Já, hann er mjög greinlega það væri hægt að sýta hann við sálfræðinga það væri að finna út hvað væri að huggera stanna bakveg sko. Já, hann er náttúrulega bara á fullu allt ári það tekur allt sísjóni hér og svo fyrir hann til Kaliforni ég senda á hann stundum bara í alltaf læmið þegar hann er að posta hann að kaffisinn hann er núna að veða eitthvað stílhett ég stíla hann veða eitthvað auðruða hann og kalla þetta stílhett veði já eða ekki stílhett hann í Kaliforni þetta er magnat dedication ég mitt, sko, maður eru alltaf mitt, haft eitthvað plönum að fara og kynna sér þetta náttúrulega fallega á og eitthvað svona en ég hef ekki lagt í þetta eitir ranga og sílungasvæði almennilega sko. Skilum maður sé þessa myndir, ruglaði fiskar þetta þeir eru líka að þetta er á laxasvæðinu það er margir svona auðraðar hana maður er svona djútt verið gána veið á og sem segir þetta að hverju útskýrða fyrir hvernan vittan það er í ofta svona já, þú veist, hann veit bara um þessi steinn þarna, þú veist, allir fiskarnir sem er að vera að taka í fyrsta kasti bara, þú veist, hann veit alveg hvað fiskarnir eru, hann fer bara keiri þangað, sækir hennar fisk, keiri svo næsta stöð, sækir þennar fisk. Það heita fisk er allstæðar en það er bara svona. Veit hvað er heita. Já, það er Ragnar og þau allir þeir. Við veit alveg það, sko. Herri strákur, hvað ætlaði að veiða sjálfur spennandi? Hvað er þið spenntið verið að geta í sumar sem að jafnvel eitthvað nýtt eða? Við erum bara ekki búin að vera duglegir að bóka. Já, við erum búin að mjög slaki, sko. Það er allavega eiga að ferra á í vor og ég fer í, já, ég ætla að reyna. Já. Og hérna síðan bara opnunin í leiró fer ég allavega ný. Gægja, þetta finnst ekki 90 cm fisk? Jú. Það er allavega bara fíla. Já, það fyrir tveimur árum. Já, 21. Já. Það pældi ég að fá þennan fiska haust í leirá. Alltaf... Já, ég séð, hefur þú ekki séð? Jú, við erum alveg séð. Já, það var sko, ég séð verið að veða þarna og það var, ég veit ég hvort og silungur eða lag sem að bara synti við fæðina mín og bara, sem ég held bara að væri steinn út í áni, sko. Já, ok. Þú veist, ég var ekki að fara að kasta á því, það var bara ekki steinn. Maður er oftur að labba hana á haustin og var ekki neitt, fisk, já, bara ekki maður sjá neitt, allt er bara sér maður bara svona synda framhjá manni, bara skugga. Skilur þú búin að sjá nokkra fiska kannski 70 plus eða eitthvað en þú veist að þetta er ekkert grín sko. Nei, þetta er alltaf fárulega því að þetta er lækur sko. Já, og líka, ef þú situr í hann þá átti engar sjens og þannig með alveg orku líka núna á haustin og vorin er búin að ég þurfti svona að plata hennan fisk upp á bakka hann var að strauja niður og ég náði svona stýrum aðeins upp á ströndina bara stranda þessi já, bara stranda bra. Já, ég, hann hefði ekki farið þarna það hefur ekki landað þessum fiski, sko. Nei, þú veist, maður, það þykir alveg svona til tíðunda ennþá að fá 90 cm fisk bara í vest skaftaðals íslögst, það, sko, tungufljóti eða eitthvað. Mm-hmm. En að fá hann í leirá er... Já, bara smá kvæðan. Ekki er svolga bila. Birgir, hún er því góða mynda þessu að matta og klippir þetta inn. Eitthvað lokum, strákar. Það er hérna... Það er leiráin, það er eiga fyrir áin. Já, svo er náttúrulega sjóbyrtingur í Ytrinóka. Já. Já, heyrðu, ætlaði að vera grimmir þar. Ég ætlaði að reyna að fara eitthvað. Núna þeim að veit eitthvað. Já. Þummast. Nú veit maður hvar þeir eru, fiskarnir og svona. Ná, það finna þá í haust eða. Já, við veitum alveg eitthvað. Já, já, já. Já, alveg. Og maður vissi alltaf hvenær það var sjóbyrtingur og hvenær það var lax. Já. Því það var bara, það sjóbyrtingur held að toga, bara. Já. Ekkert grín sjóbyrtingar, bara... 80-90 cm sjóbyrtingar, hreiknur. Það veitir sko, í vor veitir 95 cm, þannig að sem var bara, sem, ég veit ekki hvort það var urriða sjóbyrtingur, en bara
hann var stærri en Sverrir. Svo verður náttúrulega sumir þessir urriðar hann alveg svakalegir að ég liggja í tjörnunum og svona alveg bara insane. Ég hafði sleppa því að ganga aftur út í sjó. Já, ég er líka með að söga urriða sem ég var að gæta ná frekar ofalegi ranga og það voru andarungar og ég horfði á urrið að gleypa andarunga þannig það er alvöru göldir sko. Já. Ég held einhvern veginn að svona gerist bara fyrir norðan sko. Já, en að kýna þá því að svo mikið að þeim en... Núna endur við áttur í kópaslega ég sé sjóbyrting narta í andarunga í kópaslega ég sé hann tosa niður sko, kópaðsleikur, Birgir, er mekka það gerist ekki í kópaðsleik sko. Það er sko það þarf einhver að fara í sumar júli, stórstrimi og bara kasta Francis eða hitsa pottlum sko, fá lax úr kópaðsleik þá erum við konum með Grand Slam já, fara þannig að hitsa öru að fós sportusbreiðin á frisbeegolvullin shit Svo að þetta er búið að vera alveg yndislega steikt að fá ykkur og hérna við fáum að fylgjast með ykkur í 13. mars á opnuninni og hérna og bara góða skemmtinni í vorveðinni í Rangárum og Leirá. Já, takk fyrir það. Takk fyrir. Takk fyrir okkur.